سلام، من شهراد حقانی هستم و میخوام عنوان و چکیده رو برای شما بگم. سلام، من امیرکسرا احمدیپور هستم در بخش دوم یعنی پیشینه تخمین. سلام، آراد آریانرد هستم در قسمت سوم سنتز یا ساختن رو کامل شما توضیح میدم. سلام، آرش نجمی هستم در قسمت چهارم آنالیز و طیف‌ها رو برای شما توضیح میدم. This research is presented by this genius team. Shahrad Haghani is going to talk about abstract of this research. The second one, Amirkasra AhmadiPour, is going to talk about a review of literature. The third one is Arad Arianrad, is going to talk about synthesis or structure. And the last one is Arash Najmi, is going to talk about analysis and conclusion. پروژه ما سنتز نانوکامپوزیت سیلیسیوم دیوکسید روی اکسید جهت رفع آلایندگی‌های صنعتی. خب چکیده. ببینید ما در این پروژه میخوایم یه نانوفیلتری رو ارائه بدیم جهت رفع آلایندگی‌های صنعتی و اینا آلایندگی‌ها از پساب صنعتی و این نانوفیلتر نوعی کامپوزیته که از روی چند چیز تشکیل شده. یکی از اینها سیلیسیوم دیوکسیده که سیلیسیوم دیوکسید یک جاذبه قویه و روی اکسید هم یک شکارچی ماهه که حالا ما میخوایم آلایندگی‌ها رو جذب کنیم. آلایندگی‌ها چی؟ فلزات سنگینی که در پساب صنعتی وجود دارن مثل آرسنیک، تیتانیوم، پلوتونیوم و اینها فلزات سنگین هستن که در پساب صنعتی وجود دارن و ما با استفاده از این نانوفیلتر میتونیم اینا رو جذب کنیم و دو مزایا داره و میتونیم اینا رو خالص سازی کنیم و به درآمد برسونیم و ازشون درآمد کسب کنیم. و دومیش اینه که وقتی ما این فلزات رو جمع می‌کنیم باعث میشه که این فلزات در سطح محیط زیست نرن و محیط زیست رو آلوده نکنن. خب ببینید وقتی این دو ماده سیلیسیوم دیوکسید و روی اکسید با هم ترکیب میشن یکی از قوی‌ترین نانوفیلترها در جهان رو درست می‌کنه و این نانوفیلتر میتونه به راحتی فلزات سنگین رو داخل محیط زیست رو جذب کنه. اونم مقدمه است که سیلیسیوم دیوکسید روی اکسید در زیر و سیلیسیوم روی اکسید در رویش قرار میگیره. این تحقیق اول آقای لی و همکارانش در دسامبر 2020 روی نانوکامپوزیتی کار کردن که آلودگی‌های آب و روغن رو میگرفته که بر پایه حفاری روغن پیشینه تحقیق دو آقای ژئو و همکارانش در آگوست 2020 روی نانوکامپوزیتی کار کردن که از پودر گیاه بامبو و پلیمر طبیعی ذرت استفاده کردن و روی سیلیسیوم دیوکسید و روی نیمکت‌ها، ماشین‌ها، کف بعضی از مناطق و خانه‌های سبز اجرا کردن. پیشینه تحقیق آقای محمد صالح و همکارانش در ژانویه 2021 روی نانوکامپوزیتی کار کردن که جنس اون سرامیکی بوده و آلودگی از آب به اسم ایکولی رو حذف می‌کنه. پیشینه تحقیق 4 آقای دانال و همکارانش در می 2021 روی نانوکامپوزیتی کار کردن که از سیلیسیوم دیوکسید و روی اکسید استفاده شده که خیلی شبیه به پروژه ماست. جنبه نوآوری پروژه این پروژه در این طرح در نظر دارد که این نانوکامپوزیتی بسازه که آلایندگی‌های صنعتی رو از بین ببرد و ما توی این پروژه از سیلیسیوم دیوکسید و روی اکسید استفاده می‌کنیم و اونها رو کاتالیز می‌کنیم. در مرحله اول می‌خوایم سیلیسیوم دیوکسید رو بسازیم. اول از همه TOS، اتانول، کاتالیزور ما همه از کاتالیزور باز استفاده کردن. ما می‌خوایم یک کاتالیزور جدید بسازیم. خب کاتالیزور جدید و در آخر تیتراسیونش می‌کنیم و الان سیلیسیوم دیوکسید ما آماده هستش. در مرحله دوم می‌خوایم سیلیسیوم دیوکسید و باری اکسید ترکیب بکنیم. اول از همه سیلیسیوم دیوکسید که در مرحله قبل ساختیم
با روی کلورید، آمونیاک و آب مقطر ترکیب میشه و در آخر تیتروسیومش میکنیم و الان کامپوزیت ما آماده هستش و در آخر میخوایم نانو بکنیم 1 میلیاردم کوچیک بکنیم. یه گروهی هر وقت کامپوزیت میزنه باید تست پرش پرتو ایکس هم داشته باشه. این تستی که میبینید تست پرش پرتو ایکس هستش و وقتی یه گروهی حرف از نانو میزنه باید تست این میکروسکوپ الکترونیکی هم داشته باشه و این هم تست میکروسکوپ الکترونیکی. نتیجه گیری ما نتیجه میگیریم که با ساختن نانوکامپوزیت میشه آلایندگی ها رو رفت کرد. Investigation of presence of non-composites in the removal of pollutants in industries effluent. Rapid population growth, depletion of water resources, and climate change that have led the pollutant drought and flooding have made drinking water a competitive resource in many parts of the world. The development of cost-effective and sustainable materials and methods to supply fresh water in sufficient quantities is the need of water industry. Traditional water wastewater treatment technologies are ineffective in providing adequate safe water due to increased water demand. Along with strict hygiene guidelines and emerging pollutants, multi-purpose, highly efficient nanotechnology-based process provide cost-effective water wastewater treatment solutions that do not rely on large infrastructure or centralized systems. The purpose of this study is to investigate the possible application of nanoparticle fibers to remove contaminant from water wastewater. As you can see the abstract in the picture. Okay? And the introduction of the investigation. Literature of review. In December 2020, Mr. Lee and her colleagues worked on a non-composite that traps microbes in water and oil and is based on oil drilling. Literature review of number 2. In August 2022, Mr. Yu and her colleagues worked on non-composite using bamboo and natural corn polymer and on the benches. They used the greenhouses and the floor of some areas. Literature review of number 3. In January 2021, Mr. Mohammad Shafiei and his colleagues worked on a non-composite made of ceramic that removed contaminant called E. coli. And review of literature number 4. In May 2021, Mr. Daniel and his colleagues worked on a non-composite used in food packaging using silicon dioxide and zinc oxide, which is very similar to our project. The innovation of this research. The present project intends to build non-composite to eliminate industrial pollution. We use silicon dioxide and zinc dioxide in this research as innovation. Okay, you can see the practical innovation, practical description of the research in the picture. Okay, next slide. And this is analysis. And this is that. Okay. Conclusion. The synthesized nanocomposite was tested by X-ray diffraction. The results showed that the amorphous phase of silicon dioxide along with the crystalline phase of zinc oxide is present in the sample. Particle size was also estimated at 13 to 25 nanometers. The diffraction pattern is shown in the figure above. As can be seen in the figure above, there is a good match between the diffraction peaks of the product with JCPD standard. This standard is related to X-ray software. According to the figure, a glass
spectrum solvent covers the whole spectrum, which is related to silicon nanoparticle. Synthesized nanocomposite electron microscope images were recorded by scanning electron microscopy. The results show a uniform distribution of zinc oxide particle in silicon dioxide tissue. Thank you for listening.